Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарква лайлу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Йагӏвсыз амчыбыжь Апсны йгӏатыцӏын апарламент аспикер йгьи адепутатква хӏреспублика йгӏайтӏ. Россияла йапхъахауата цифра квпшыра зму абзазагӏвчва рахъвгӏвалара джвыквыржьтӏ. Абаза-Хӏабльа йту ауагӏа рбзазаща йапщылу агвакъвпракви агвыргӏвакви йрылахӏауа акӏвымкӏва йгьрылдзгӏум. Йагӏвсыз амчыбыжь Апсны йгӏатыцӏын апарламент аспикер йгьи адепутатква хӏреспублика йгӏайтӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏкорреспондент Лей Зауыр йрыхӏазырыз асюжет апны швапшы. Хӏгвылачва ршӏыпӏа йгӏатыцӏыз аделегация аунашвачпагӏв, Апсны Республика Ауагӏа айззара апарламент аспикер Кварчиа Валери зыхьыз бергьльу дапхьахьапӏ, дбызшвадыргӏвпӏ, ауагӏахъа ртурых йауацӏыхта дадынхалитӏ. Ауи афилология дырраква дырдокторпӏ, дпрофессорпӏ, дакадемикпӏ. Апхьахьа йамачӏра гӏалыркӏгӏауата йгьи зным йапшым согӏата йквнадыргаз йгьи аорден «Ахьдз апша». Быжь томкӏ йнадзауа йынхараква Согъвым апны йатагӏацӏырщтхтӏ. Кварчиа Валери йапхьагаква рпрезентация Абаза район Дарыкъвакта агимназия апшцӏа апны йаныргӏалу библиотека йакӏвшатӏ. Йара ауаъа ауи йгӏвыраква Абаза район апхьагӏвчва согӏата йритатӏ. Алачӏвара йгӏадгылтӏ Къарча-Черкес Республика акультура аминистр Агрба Зураб, арайон ахъада Кӏвыждза Руслан, абаза йгьи Алашара жвлара адкӏылараква рынхагӏвчва, абазагӏвчва, ауысагӏвчва, абызшвадырыгӏвчва. Анйара апны ажва лымата дгӏачважватӏ Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Шебзухъа Лариса. Валерий Еремеевич, я всегда радуюсь, когда вижу вас в Абхазии, но, оказывается, видеть вас здесь — это ещё большая радость. И я очень, вообще, мне не терпится прочитать все эти тома, хотя вот один, мой самый любимый, у меня есть, но и другие ваши работы есть. Правильно вы сказали, Рамазан Аскербиевич, что по заказу читателей, вот одним из заказчиков этого тома как раз являюсь я. В науке люди пребывают по-разному. Кто-то там благополучно существует как-то это, а кто-то считает своим долгом находить какие-то такие вещи, которых не было раньше, которые, ну, кардинально как-то отразятся на истории, на судьбе народа, на культуре его. Вот таким учёным я считаю Валерия Еремеевича, потому что видела, какие, вот касательно особенно абазин, какие он открыл вещи. Этнология, топонимика — это такая отрасль науки, которая, ну, раскрывает, это коды такие, которые раскрывают и национальное мышление, и миропонимание, и от этого зависит очень много. Ари апшу анйараква бзирата йгӏалхауа шгӏалхӏхта, йгӏадзынгылуа абанпара йырзынахӏырдзара атахъыпӏ, – лхӏватӏ апрофессор Гвана Муминат. Йахьчӏва мш швабыжхъва зубушта йаъапӏ, хӏайгвыргъьитӏ джьара йгӏанымхауата, сара йапхъахауата ари абиблиотека джьанатла йгвыргъьара Мхъц Кьарим йыхьыз анахьыз йапхъахата сгӏашылын, ауыгьи швабыжта джьара йгӏанымхауата хва зызбитӏ. Ужвы арт асасчваква йгӏайыз рапхъа дтагылата апхьахьа ду, апарламентгьи йнапӏыцӏатӏ Кварчиа Валерий зырхӏвауа йапхъахауата дызбитӏ. Закӏыта йгвапарапӏта гӏвычӏвгӏвыс гвыбзыгъа ауи йынйарныс. Хӏазрикваз йшырхӏвуз апшта, агӏвычӏвгӏвыс дызрыпшдзауагьи, дныкъвызгауагьи, йдуней зымгӏва мгӏва дыквызцӏауагьи акъыльпӏ. Адуней уъадзакву адырра уащтазлара атахъыпӏ, шӏыцракӏ гӏаудыруата. Ари йапхъахауата зымгӏвагьи тшзазхӏкӏуа акӏвпӏ. Хӏа хӏсабиква ауат анамыс рыма, акъыль рыма, хӏуагӏахъа дымрыдзуата, хӏыбызшва дымрыдзуата, хӏара йынкъвыгӏгауа уыс гвыбзыгъара акӏвпӏ ауатгьи щтата йызквызлуш, ауат щта бзикӏ йшыквхӏцӏуш, ауи ащта цӏолата йшлахӏхуаш, ауи хӏаквчважвара атахъыпӏ, ауи нкъвыгӏгара атахъыпӏ. Асабиква хӏхӏвауа ажва хвы азырбауата, йгвынгӏвырата йухӏвара атахъыпӏ. Апсуаквагьи хӏаргьи йара щта хӏыщайдза закӏыпӏ, йынкъвыгӏгауа ачӏвыйа, рыцӏа апхъахьыла хӏазакӏыра, хӏадгылра, хӏабабара йынкъвыгӏгауа акъыль закӏыта хӏсабиква рыхъазла, ауи апш щталыхӏхырнысла акӏвпӏ йахьчӏва хӏзанйаз. Абазакви апсуакви араса щардала хӏащтаныкъвара шатахъу, ауи сабапрата йалу гӏаликӏгӏатӏ Апсны ауагӏа айззара адепутат Тарба Астамур. Хӏгӏара, хӏцара, арахь иахьа сасра хӏамихыцӏра ари аҩызаратә ныҟәара иатәуп. Ара аспикер хӏгруппа хадара иҭоит, хықәкыс иҳамоу ҳашьцәа абаза аелита аучёнеицәа ҳаиқәшәаны ҳгәаанагақәа реимдара, нас ҳаспикер иџьабаа, ишәҟәы, иҭыжьымҭақәа абра иахьа цәыргара далацәажәоит, иџьабаа, ишәҟәқәа бжьтомк ыҟоуп, изызку абри Аԥсни Абаза хы аҵыхәа аҭоурых зегьы абра иҭҵааны, акыр шықәса иҭҵааны, убри зегьы аарԥшны иахьа бжьтомк ирнеиуа ашәҟәы ҭижьын, иахьа абра далацәажәарц, абри ҳашьцәа абазацәа ирыдигаларц, ирзеиҭеиҳәарц убри азы абра иахьа ҳааит. Ҳарак хықәкыс иҳамоу ҳаргьы иаҳҭаху хаҭала аԥхьа иаҳа-иаҳа лассы ҳаиқәшәо ҳаилаҵәара. Иахьа даараӡа сеигәырӷьартә избеит аиҳабыра шеибадыруа, ҳаиҳабацәа иахьа абри имҩаԥысуа аибадырра, аиҩызара, аџьабаагьы наҟ-ааҟ ҳаилаҵәара азыҳәан имаҷымкәа ишеидыркәалахьоу, ҳаргьы убри иахьа инлаҳадкыланы аԥхьаҟагьы иаҳа пату еиқәҵаны, иаҳа жәларык ҳшакәу дырны, ҳаибабареи ҳаилаҵәареи иаҳа иҳарӷәӷәап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҩыза агәыӷра сымоуп. Ҳара нациак ҳауп, ҳара жәларк ҳауп, ҳара ҳаидгылан, ҳаибашьҭыхны ҳҽеилаҳарҵәароуп. Дарыхъвакт акӏвымкӏва апсуаква Къарча-Черкес Республика апарламент йгьи Алашара анхагӏвчва йрынйатӏ хӏапхъахьыла йшацынхуш йгьи хӏреспубликеи Абхазии йрызбжьу амгӏва ахъцӏара йалачважватӏ. Ли Заур, Къарча-Черкес ахабарква. Россияла йапхъахауата цифра квпшыра зму абзазагӏвчва рахъвгӏвалара джвыквыржьтӏ. Росстат ачӏвагӏвчва зцӏгӏарата йдыргылуа йрыуапӏ ауагӏа рпхьадзара, рсоциал бзазаща, ртгӏачва аъаща, дыррата йгӏацӏыргаз йгьи йапхьаркӏвауа датшагьи. Зымгӏва шалу азцӏгӏарата 203 джьауап рыртра атахъыпӏ. Арат азцӏгӏараква ззыртахъу хӏкъраль аэкономики асоциал сфери ртшауацӏнарыхра йшадынхалуаш акӏвпӏ. Октябрь 15 йгӏашӏарышвта абзазагӏвчва рпхьадзара хъыргӏвылайтӏ. Къарча-Черкес ауацӏала Росстат ахъгӏвалагӏара йгьи архъвыхра уысква радгалрала ахъвшара аунашвачпагӏв Шидакова Кулистан йшылхӏвауала, хӏреспублика апны ауагӏа рпхьадзарала йазалху атыпква гӏанаршапӏ, тыпипхьадза йара ахъгӏвалагӏв дазалхпӏ. Кардинальное отличие — это, мы говорим, первая цифровая перепись. То есть в ходе этой переписи будут задействованы электронные устройства. Переписчики пойдут в народ с планшетом, на который закачана база его счетного участка. Абаза районла абзазагӏвчва рахъгӏвалагӏарагьи жвылата йакӏвшитӏ. Ауи йазалху атыпква рпны йахъазымкӏва ауагӏа рщардагӏв сынчӏва абзазара шӏыцта йгӏалыржьыз Госуслуги хӏва йазпхьауа апортал апны 15 минуткӏ руацӏала азцӏгӏараква йырхъыситӏ. Ари ауысла баргвыра йанйауа ахӏбачва цхърагӏара дыдрадзитӏ МФЦ хӏва йазпхьауа акъраль йгьи амуниципал хачӏвква зырхъйауа хъата щардала йынхауа аквта анхагӏвчва. Ари ахъгӏвалагӏара цифровая перепись хӏва йахьызпӏ. Йапхъахауата планшет принимать рчпитӏ. Апланшет мшкӏы, гӏвымшкӏ йазыгӏабжьатӏ йшанхуш, йшаднахалуаш. Ауаса нардзара зымгӏва нардзапӏ схӏварыквын схӏвапӏ, йгӏаншитӏ. Электроника, есть электроника, зымгӏвадзагьи зависят рхӏвитӏ, в общем, йачпитӏ. Ауаса йанцарагӏан, в общем, ашвабагъьа хӏахвра атахъхитӏ. Или ажурнал йанхӏцӏата, ацӏыхъван уже азаман таразхарагӏан, в общем, интернет анджвыквылхарагӏан, в общем, ауаъа йанырцӏахуата йгьгӏаншитӏ. Арайон ахъаз, акытква, хӏабаза кытква рыхъаз йасхӏвуш акӏвпӏ, в общем, йахьчӏва заджвгьи ммо хӏва йгьгӏахӏмихӏвтӏ, йгьстахъым хӏвата салалныс. Ауыла хӏстрока ноль йгылапӏ. Ауаса мшигӏадза хӏазднагалуа ауысква йырхъйамкӏва, в общем, бзидздза хӏашӏашвитӏ, ауат хӏрыдынхалитӏ, йшагъьуш апшта йхӏчпитӏ. Сынчӏва йакӏвдыршауа ахъгӏвалагӏара апны шӏыцраквакӏгьи алапӏ. Агӏвычӏвгӏвыс дызуы ауагӏахъа гӏарбара йахъазымкӏва, ужвы рахӏа щардала дызлачважвауа абызшваквагьи гӏаликӏгӏара атахъыпӏ. Ну, шӏыцратагьи датша йалу щардагӏвы абара интернет йаталитӏ йырхӏвитӏ, в общем, национальность гьаъам-гьи хӏва. Национальность гӏадырбитӏ, йутахъу национальность ухӏвауаштӏ. Ауаъа шӏыцра йгӏаншаз запш бызшвала рыцӏа щарда уызчважвауа йхӏватӏ йгылапӏ. Ауыгьи утахъу йухӏвитӏ. Гражданство, особенно абазаква рпны, в общем, Абхазия гражданство зму щардагӏвыпӏ. Айхӏарагӏва ауи гӏадырбитӏ йазгӏашыкъта. Аджьба Кьанжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йцӏыхъвахауа азаман акытква рпны абзазара анадзара агъьарчӏвра ахӏатырла йапшым акъральгӏва проектква абзазара йалыржьитӏ. Ауаса йшауагьи баргвырата йгӏанхауа гьмачӏым. Абаза-Хӏабля абзазагӏвчва ргвакъвпракви ргвыргӏвакви йазынархапӏ йащтагӏайуа хӏсюжет. Абаза-Хӏабля акыт апны 2014-хауа асквш агӏан амедпункт аныргӏалыз атдзы руыхватӏ, ауаса ауи анхара уахьчӏва йъагӏадзазгьи йгьджвыквнамцӏастӏ. Акыт абзазагӏвчва ауи швабыжта ргвы акъвнарпитӏ, йауа ухӏварыквын, амедицина цхърагӏара йазыбжахауа, швапхата йгӏахӏахвпӏта, гвыр злазцӏара атахъу Эрсакон йаныргӏалу ачмазагӏвтара йцитӏ. Гвынгӏвырапӏ ачмазагӏв хъара дымцауата йчпачӏву зымгӏва йара акыт апны йыдигалра шитахъу. Арагьи угӏапӏ, йбзазу, йгьпсуаштӏ, йгьбзазуштӏ, йбзазитӏ, сабигьи гӏаншитӏ, датшагьи гӏаншитӏ, щта администрация района хӏыртахъымызтӏ, республика хӏыртахъымызтӏ. Са схозяйка местный депутат. Дына Тимирязев йпны хын-пщын йсайт хӏталуамца хӏазцӏгӏитӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ йшпурхӏваз, запускается. Уже йуапхщитӏ рхӏвитӏ, йгьаурщтуам, уже йуапхщитӏ рхӏвитӏ, йгьаурщтуам. Сыздырам, хӏзызцӏгӏушгьи, хӏыздгылуашгьи, хӏшымгӏвайсуа-хӏшымгӏвайсуамца йапышвтхитӏ. Анигьи ани йыквйыршвитӏ, аригьи ари йыквйыршвитӏ, зымгӏва квырсырчпауамца акӏвпӏ йшбзазаугьи асхъан. Йучпара гьатахъым, уалагаз, значит, йнауырдзахра атахъыпӏ. Мцын рхӏварагьи хӏуагӏагьи рнапӏы рнапӏыцӏщтитӏ. Амедпункт атдзы руыхвищтара 7 сквшакӏ аъара цӏитӏ. Ауи ауацӏаквагьи аныргӏалпӏ, зымгӏва нардзапӏ. Ауаса йшыжвбауа апшта ужвы йъагӏадзазгьи ашвцӏа пхамата йгылапӏ. Ачымазагӏвквагьи цхърагӏара радзара хӏатырла гӏвагвана мырдара атахъхитӏ. Йачӏвыйащта ари аъаща йашвхӏаусыгӏу? Аджьауап гьбергьыльым. Ауи 14 года йырчпан, ас гьнымхуз ауи до сих пор йырчпан йгылапӏ. Сынчӏва год медика рхӏван, март месяц йалаган, март месяц йалаган хын-пщын йгӏайхын йапшытӏ, подрядчик йхы йапшын, и вот март месяц и май, последний раз май месяц йаъан, и вот до сих пор йхӏгылапӏ. И сцан сразцӏан, ахча гьхӏымам, ахча шахӏау йхӏчпуштӏ рхӏватӏ. Ну, йчпачӏвыта йгӏанхаз ачӏвыйа? Апны йчпачӏвыта йгӏанхаз атдзы полностью весь чпапӏ, ограждение гылапӏ, весь полностью ауацӏагьи чпапӏ, апны отопление шӏарышвтра атахъын, газ кӏылгата ауи йатахъыхыз апны. Отопление кӏылгапӏ, дзыгьи кӏылгапӏ, только газ кӏылгата, там метров, ну, метров 15 акӏвын газ кӏылгахра атахъын, по цене чпара атахъын. Хӏгвыгъитӏ, хӏазпшитӏ, уахьчӏва уачӏва рхӏвитӏ. Ну, конкретно там багъьата йгьгӏахӏархӏвуам. Ахча шгӏадныуа рхӏватӏ, йнахӏадзахуш гьсыздырам. Хӏуыжвгӏанчӏви заман агӏвычӏвгӏвыс хвитта йыжвуаш, дызлаъабуш дзыла дадгаламкӏва уыла йгьуызгӏацӏажьуам. Ауаса Абаза-Хӏабля акыт абзазагӏвчва йапынкӏылата мшпхьадзарала дзы гьрадзум. Зныкӏ адзы гӏайуата йаквшварквын пщырхӏата, мачвата йрыму зымгӏва йыртарчвитӏ. Апхъа общий колхоз, значит, йгӏайуан адзы, тӏапӏанта йгӏатыцӏуанта йгӏайуан, йнахун, ауи при советской власти йнахун, йадырхун, йнахун. Ужвы ари Абаза-Хӏабля сад делить рчпатӏ, ангӏатахьы ржын самотёком йгӏаджвыквылуата йырчпатӏ. Ауи самотёком йгӏаджвыквылуа хышвквша йгьнымхатӏ. Ауи шесть скважин рзын каждый год закӏы-закӏ ашӏасуамца закӏ-заджвыкӏ акӏвпӏ йгӏайхуа. Йгӏайуагьи гӏамауагьи апшыпӏ. Атӏапӏанта Малоабазинская грушка тӏапӏантапӏ обеспечивать зчпауа. Ауаъагьи йгьаъам. Через день рхӏвитӏ, через деньгьи йгьрымам, аквитанцияква уахъгьи тшынгьи ахвква йрылахӏвауа гӏайдзахуазтынгьи, мусорахуазтынгьи ауапӏ йшу. Йыздырам йыргвыгъугьи йырчпушгьи. Глава дангӏалхӏвуа асхъан дгӏачӏвитӏ, ари счпуштӏ, ари счпуштӏ, ари счпуштӏ, йара потокгьи гьаъам. Тӏапӏанта, Грушкагьи Малоабазинск кытква йгӏарыртуа адзы йъагӏасуа швабыж йажвыпӏ. Ауи агвахъахьгьи акӏвар йатагылу йгӏалцӏла квата йгӏаквалакӏгьи архъа йгӏабгъалуа адзы зарар ачпауа ауаъа йнашылитӏ. Адзы уысгьи, конечно, хӏахьапӏ, потому что Абаза-Хӏабля сквшыкӏ йкӏылырган, где-то 8 лет цӏуаштӏ. Ауи агӏан адзы гӏайуан самотёком, адзы ашӏастӏ. Ауаъа ужвы адзы ашӏасын, ахча гьхӏымам, йызлахӏчпуш ауи. Ахьари акытква рапынгьи ван Ахьари малоабазинская кружка, тӏапӏанта апны водокачка гӏапта уыла йгӏайтӏ адзы. Ауаъагьи ужвы ари акытква тӏапӏанта постоянно дзы рымапӏ каждый день, малоабазинские кружки через день йхӏчпитӏ. Потому что уже адзква йгӏаталуа мачӏхатӏ, адренажква. Ужвы шӏыц йчпара атахъыпӏ, адренажква сметагьи гӏачпан, ужвы финансирование хӏыззыпшуа. Финансирование йгӏагуштӏ, хӏыздырам ужвы. Ужвы дгӏахӏцхърагӏанзаргьи рхӏватӏ мачӏкӏ, акытгьи йазхӏкӏыпӏ, но всё равно йгьхӏызхъушым. Ауи полностью весь чпахра атахъыпӏ, потому что 62-го года атдзы акӏвар йтагылапӏ, дзы ргӏайуа вес, дзы ргӏайуа вес апны йталитӏ. Ари апш ащаквгврыдзга йтатыз аразаман йзынхушйа ужвыгьи? Ари азцӏгӏара джьауап заджвгьи йгьидырам. Йара ауаса заджвгьи джьауап гьгӏайтуам абзазагӏвчва разцӏгӏараква: йанбакӏву медпункт анхара анджвыквнацӏуш? Йанбакӏву адзы йамайгьдзауата ансимшы йанрымазлуш? Темыр Альбина, Джькватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Октябрь 30 хӏымшква рпны къапщыла йгӏалкӏгӏапӏ. Ари амш льажьа змамкӏва аполитрепрессияква йрылашвата зышта цри йтыргаз ауагӏа гӏаргвалашвахитӏ. Ари уысла уахьчӏва астудия дгӏахӏрайгватӏ аполитика наукаква ркандидат, Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара адепутат Быджь Исмель. Уыщымта бзита, Исмель. Исмель, зымгӏвагьи йшырдыруала, уаргьи, уа уакӏвымкӏвагьи швабыж йхӏыгхаз Тхӏакӏвщын Николай рыцхӏагьи швабыж уыс щарда швырхъйатӏ аполитрепрессияква рыцхӏа гӏазыцлаз атгӏачваква рыщта шымдзуаш апшла Сбыр-Швцауа ачвахъабага синквагьи гӏахъшвтӏытӏ. 2019-хауа асквша швара Омск область апны Пологрудово кыт ачвахъабага син гӏахъшвтӏытӏ. Бар дукӏ мцӏуата арепрессияква йрылашвата айсра йпшцӏалхызгьи йырзынархата ауаъагьи тшыткӏ уыскӏ швырхъйатӏ, ауи угӏаквымчважвума? Уахьчӏвала бергьльыта йаъапӏ ахъмаштылра амш, октябрь 30. Йатахъыта йаъума, йатахъыта йызбитӏ. Уахьчӏвала чвгьата йхӏыгхата йызбитӏ ауи ауысквала щарда нкъвызгаз, йынкъвызцаз Аргвын Гӏалимищти Тӏакӏвшын Николай йхӏхъмаштылырныс сайгвгъитӏ ауи апш уыс зырхъйауа ауагӏахъаква. Йгӏабхӏваз ауыс ахъазла, йшбхӏваз апшта, ауаъа мемориал хӏыргылтӏ асквш, 2011 асквш. Ауи амщтахь рыцӏа йбергьыльхара атахъыта йгӏабатӏ айсра йпшцӏалта йайскваз. Джьащахъвата йубушта йаъапӏ асквш 1952 апны йапхъахауата айсра йпшцӏалырныс йызшӏыртуата, добровольната йцазгьи йалата 10 пшцӏалтӏ айсра. А 10 рпны 15 гӏахъынхӏвыхтӏ. Ауи апш йджьаущадзушта, хъацӏара рылата йайсыта ауаъара гӏахъынхӏвыхуата зджьарагьи ауи апш статистика гьаъам. Рахӏагьи йджьащахъваху ауагӏа ргвы йаста рхъа цадырпата йгьымцатӏ. Айсра гӏапшцӏалаз Кавказ ашӏыпӏа йайсыта орден гӏарыртуа, медаль гӏарыртуа «За отвагу», ауаса йайсыта анахьанат агӏвыма къральквагьи гӏадырхвитуата ауаса йайсыта йаъапӏ. Ауи йрымбауата йгӏанхата амаль амата йгьгӏамбатӏ, ауи ахъаз чвахъабага хӏыргылтӏ. Ари апш амемориал анонс йгӏанакӏуа зымгӏва йаныта ауи апш табличкакӏ хӏыргылтӏ айха гӏалхта. Йгӏвбахауа айсра йпшцӏалта рыхьыз зымгӏва анхӏцӏатӏ. Ацхърагӏара гӏадрайдзатӏ, йсхӏвара стахъыпӏ, член Совета Федерации Къазаныкъва Кърым ркомитет уыс амата ауаъа Омск апны йаъазара атахъын. Ауи аквхӏыршван хӏаргьи ауаъа хӏадгылын, ауи азаман йаквшвауата ауатгьи йнахӏырдзатӏ ауыс. Швабыж йуыс бзипӏ, Исмель. Исмель, йшбергьльу апшта уаргьи ари арыцхӏагӏара швтгӏачва йгӏарыдсылтӏ, йшыздыруала, пщгӏвы Сбыр апны йыцӏапӏ. Сбыр йызнымкӏва уцахьатӏ уа, ауаъа уанцара лахӏварата йгӏауылалуайа, тшхӏыцагӏв уымшума, ауат рхабаргьи тӏакӏв угӏаквымчважвума? Ауи апш уыс ухъаштылуашта йгьаъам. Ахабар хӏызлалагаз йшӏымчӏвара ахъаз датшагьи схӏвара стахъыпӏ. Айсра ргвашӏата, рхъа цадырпата йатасхӏвахитӏта йгьымцатӏ. Ари архив апны йгӏащтӏыхӏхыз протокол, Красный Черкес апны сельхозартельта йаъан. Ауи апны хӏкытлагӏвчва хӏхьигӏагв йгӏатыцӏыз хӏаба председатель собранията Кмузов Муталиб, цыма секретарьта ауи апш протокол архив апны йгӏащтӏысхтӏ. Йшырчпаз, унашвата йхъырцӏаз ауи джьащахъвата йызбитӏ. Тайга 2 гектаркӏ гӏаквырхта, йдрыцкьата, рожь ларцӏата айсра йартырныс ауаса йщаквдыргылтӏ айззара апны. Ауи закӏы. Атгӏачва ауысла йшцаз ауи акӏвпӏ. Гӏвсабичва рымата йджвыквылтӏ йантыргуз, агӏвыджьгьи йгьырзынамырдзатӏ. Омск апны йтыцӏта Пологрудов апны йнадзандзыкӏьара, Йымшагал апны йнадзандзыкӏьара агӏвыджьгьи рчвпсытӏ, асабиква ауи апш пстра гӏарылалын, щардагӏвыпӏ, хӏа хӏчӏвква гьырхъазым. Хӏахщахӏпищти хӏащи ауаса йалацӏтӏ. Йхыгӏвхауа ауаъа драуитӏта атшы гӏайыситӏта ауаса дщхитӏ ауигьи. Хыгӏв сабичва йапхъахуз ауаса йырчвыдзтӏ. Хӏаба йащайцӏбагьи дъацаз рымдыруата, без вести пропавший ззырхӏвауа апшта ауаса дыдзтӏ. Уахьчӏвала йшхӏпхьадзауа пщгӏвы Сбыр хьаныкъва йхӏчвыдзта акӏвпӏ. Хӏа гьхӏхъазым, быжьгӏвы, агӏвгӏвы зчвыдзыз атгӏачваквагьи щардапӏ, рзыхӏтахъпӏ рахрат пшдзахарныс. Исмель, йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ари апш ауысква рырхъйара швабыж магӏны ду шаму, йауа ухӏвузтын, уахьчӏвала йгӏадзынгылуа абанпараква йырдырра атахъыпӏ ари апш рыцхӏагӏаква шыншуз, зынгьи йрыхъдраштылра гьатахъым. Уахьчӏвала йаъапӏ абар ауи сызквчважваз агӏальым йгӏацӏищтыз «Сломанное детство» хӏва урысла йаныта, йыздырра стахъыпӏ зхӏвауа абиблиотекаквагьи йаъапӏ, уапхьауашта йаъапӏ. Адепутат гвып йыршӏыйарата «Бессмертие народной памяти» хӏва йтыргаз зымгӏва, «Книга памяти жертв политических репрессий Къарча-Черкес Республика», область йтыцӏыз зымгӏва аныта йаъапӏ. Зымгӏва анухӏварагьи, йанакӏвызлакӏгьи ухӏвара атахъыпӏ, ауи зымгӏва нархъата йузычпара ахъаз щарда атахъыпӏ. Ауысква ауыла хӏалгата йгьаъам. Уахьчӏва Сбыр йаъапӏ ауи апш хъмаштылра син. Къарча-Черкес апны йхӏтахъыпӏ йхӏыргылырныс хӏва хӏахъвыкӏ щтӏыхӏцӏан ауыла хӏалгатӏ. Ауигьи нардзара атахъыта йазызбитӏ. Йхӏхъаштылра гьатахъым ауи апш уыс, йъазыхӏхъмаштылыз йхӏыцпӏ, хӏгвы йтапӏ, хӏпсы йтапӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Исмель, швмурадква Аллахӏ йгӏашвыдайрыхӏвтӏ. Ужвыгьи зны Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏва астудия уъахӏызгӏайыз. Апшыгӏвчва тлапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын аполитика наукаква ркандидат, Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара адепутат Быджь Исмель. Черкесск къала апны акытква йбзазауа абзыльхваква йырзынарху адуней гвыргъьахъвмш дырхьапӏатӏ. Араъа ауи апхъала йакӏвдыршаз абзыльхва атшгӏва ахчагӏвы хӏва йазхьзыз анкъвакъвра йапхъагылагӏвхаз рыхьызква гӏалыркӏгӏатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта йащтагӏайуа хӏсюжет апны швапшы. Хӏызту азаманла ажвжва хӏва абзазара йгӏалалуа ашӏыцраква ршвхӏаусыгӏваквала акытква йту абзыльхваква рщардагӏв архъаква йа арахвырхӏартаква йнымхахуазтынгьи рмагӏны йанакӏвызлакӏгьи йдупӏ. Уахьчӏвалагьи ауат асабиква гӏадзныргылра йахъазымкӏва апсара рымдыруа тшгӏвыра гӏацӏыргитӏ, рахв нкъвырцитӏ, аунагӏва уысква дырхъйитӏ, атшгӏва пхара рхчитӏ. Хӏреспублика Ахъада йгьи аправительство ахьызла ари атшын йгӏайззаз зымгӏва драйхӏвахӏвтӏ администрация аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Остежева Франческа. Зпхьадзара 52 йнадзуз абзыльхваква Россияла апхӏвысква рсовет ахьызла аразыра швъакви асогӏакви рквнадыргатӏ. Йагъьу абзыльхвагӏа тщаквдыргылырныс йащтата агвыргъьахъвмш апхъала акытква рпны напӏщтӏыхра акӏвдыршатӏ. Акыт абзазагӏвчва ркытлагӏв лыхьыз ашвъабгъьи анырцӏунта напӏщтӏыхра йазалхыз атара йтадрышвуан. Абзыльхва атшгӏва ахчагӏвы хӏва йазхьзыз анкъвакъвра апны йагъьта дщаквдыргылтӏ апычӏвклассква рарыпхьагӏв, пщгӏвы сабичва ран Глазунова Наталья. «Материнский подвиг на селе» номинация апны дапхъагылагӏвхатӏ Псыжв кыт абзазагӏв Шогьанквльа Азар. Я Аллахӏ, йанакӏвызлакӏгьи амара йщти айачӏваква йгӏазквпхуш амсылман щардала, я Аллахӏ, руацӏа. Я Аллахӏ, йынхауагьи зымгӏва дыргӏашвыт, нцӏрагӏшвыт, щардала йынхуш, йбзазуш амсылман, я Аллахӏ, швруацӏа. «Хозяйка. Трудовая доблесть на селе» аноминация апны Малхӏваз Лариса дагъьта йщаквдыргылтӏ. Асквш 2016 йгӏашӏарышвта Алашара жвлара адкӏылара апны апхӏвысква рсовет йаунашвачпагӏвта йынхаз Малхӏваз Залихи Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏв Ажьи Фатими «Хозяйка. Активистка села» аноминация апны йгӏалыркӏгӏатӏ. Агвыргъьахъвмш адгалагӏвчва гвыгъитӏ хӏапхъалагьи ари йапшу анйараква йгӏалалу ауагӏа рпхьадзара рыцӏагьи йалахӏауа, апхъагылагӏвчва щардахауа ансисквша йакӏвдыршалырныс. Аджьба Кьанжела, Кӏвращын Кьанжьа Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Апсны йаъу ашвахӏвагӏв Чӏатаниа Саня мурад пшдза лымапӏ. Ауи адунейла йакӏвшауа ашвахӏварала асаби нкъвакъвра Евровидение апны Черкес къала ахьызла далалра лтахъыпӏ. Хӏкъраль ахьызла ауаъа йцарныс тахъыра змаз рпхьадзара 500 йайхӏан. Ауаса йапхъахауа архъвыхраква рымщтахьла ауат рпхьадзара 75-гӏв рпны йгӏайтӏ. Асабиква рашвахӏвара зырхъвыхыз ажюри жвыгӏвгӏв гӏалырхтӏ, Саниягьи ауат рпхьадзара далашватӏ. Йащтагӏайуата ауат ажвыгӏв октябрь йацбагӏан Евровидение йцуш йыхьыз бергьыльхара хӏатырла йанкъвакъвтӏ. Афинал шакӏвшаз Карусель каналла октябрь 30 агӏан йгӏадырбахуаштӏ. Апхъагылагӏв онлайн напӏщтӏыхрала йгьи ажюри рырхъвыхрала дгӏалырхуаштӏ. Евровидение афинал декабрь мыз агӏан Париж апны йакӏвшуштӏ. Ужвы Таниа Саня уарад шылхӏвуз гӏашвхӏыргвалашвахуата абаза уагӏахъа ркультура амшква анакӏвшуз агӏан ауатыкв дшгӏаквылыз тшчӏваракӏ швхӏырбуштӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏ рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Аджьба Кьанжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.